Ynnin ka 2 tarik kiwa chet ja sngi ha ki skur waphær waphær ka West Jaiñtia Hills District namo ki cook cum helper, da yoh ki yei sikai ka mon u man kiwa leh khooid hei chet itu, wei wow tip leh ya ki jait bam wa tei yei doh i pran. Kani ka e sikai hap ko hapoh ka PM Poshan Midday Meal Scheme, wei da pynlai da ka yung krehkaam ka District School Education Officer West Jaiñtia Hills, ha Lad Thadlaboh Indoor Sport Hall, Jowai. Ki bru chemphang wa da wan e sikai kynthup ya ka A.B. Tyngkan, Assistant Commissioner of Food Safety, West Jaiñtia Hills District, kawa da klam hajrong ka phang Food Safety, wa ka Mary Pajat, District Extension Educator na ka chnat DMHO West Jaiñtia Hills District, kawa da klam hajrong ka Personal Hygiene. Hawa pynche hajrong ka aiñ yong ka Food Safety and Standard Act 2006, Rules and Regulation 2011, ka A.B. Tyngkan da kdaw ko leh ya ki kyndon wa pynmih ha u 2020, heiwa ki bor pynlai ki skur toh u pynyoo ki ha ki khynnah ya ki jait bam wa khooid wa lait neima, kamjooh iwa tei yei doh i pran ki khynnah. Neitæ u pait leh wa la kiwa pynpoi khoo cha ki skur biang license hi ki, najrong kiwi ki kyndon wa emkaam u bood. Chooh chooh ong ko wa em le jait ki bam wa emkaam u pynduna, toh i phniang, i chini wei blooh. Neibhah kini man bih ki manda bam boon wara. Neiliang ka Mary Pajat ong ko emkaam ya kiwa chet ja skur u sait bha ki ya ki tyrsim kti chwa u chet, wei u kyntu haroh ya ki khynnah u sait bha ki ya ki tyrsim kti chwa u bam wei hadien wa dep. Neibhah i tngit wa em ha khap tyrsim toh iwa boon ki jait khñiang kjut. Hadien i klam na ki bru chemphang da em leh ka bynta e sikai wa da pynyoo da ki bru wa da dep chah sikai hajrong kammon u man kiwa pynkhreh ya i de chwa u chet, kamjooh i rukom sait ya u khoo wa ki jhur. Chwa ini ha ka yalang wa pynlai da ka C. Lyngdoh, SI of School, DSEO Jowai, da yoh i klam na ka A.P. Syiem, District School Education Officer Jowai, katwa yei kyntien e khublei da yoh na u Mehi Wanjop Dkhar, District MIS Coordinator, PM Poshan. Kam ong ki ka dress toh kani, wa toh hapoh ka kitchen da pynyoo ki i. Tæ neiliang ka jingleh khooid wan, emkaam u sait i ki kti da ki sabon wa ka um. U sait khooid bha i ki kti da ka sabon wa ka um, chwa wow chet i bam ya ki khynnah. Kamni, ni, ni. Hap pynroh, hap i khap kti. Ba i rukom sait kti toh kamni deiwa kyrchut bha ya ki khap kti. Kamjooh leh ya ki khap tyrsim, khap tyrsim. Boon sien boon wat hadien tæ. To hadien wa da dep sait khooid i ki kti, da ñiam khooid ya ki towel. Neitæ sdang ya ka chet katu. Katam rukom ya ka chet katu ki cheta ki ym pynemkaam ki da ka dieñ. I wan i hap pynemkaam da ka dieñ, i sdang i booh dieñ. Manda booh dieñ i, katæ da pyntyrtah i ka um, da sdang i jied khoo, pynkhooid khoo. Wei kammon u sait ya u khoo. Ni toh u khoo, u khoo u dai toh u rukom sait mang ko, ko jooh neibhah u dai leh ko pynemkaam da ya skur. Hawa sait ya u khoo, ymtoh sait deiwa kamtu. Toh sait deiwa kyrchok kamni, ka kti boon sien boon wat. Ya u dai ya, toh kamjooh ini. Toh kani toh sait khoo. Toh manda chet i ja ka sait. Wa toh tymmoh bha yow chu neibhah wa katai ka dieñ yow klam hapoh ki tam khana. Em ki khñiang u chong ki ka jrong yi ki hapoh chu ja. Tæ toh wanrah ka jingsuk ya ki khynnah u bam ya ki ja ne tæ da. Emkaam tap bha i yow chu ja hapoh pai. Ya ki jhur wan u pynemkaam em chem, kam u kubi, u phul, kitæ toh kiwa em syrta. Da chong ki khñiang ne ne. Neitæ da, chwa u Kani toh ka rukom u sait ya ki dur kiwa em saktak kam u thor kam u bi, wa ki dur em kiwa ye ki nang u par. Kam u nem, kam u nem le wa par ka kñiang ye u dem bru u 4 u 5 minit chwa wa u chet. Tæ ya ki soh le em kam sait khooid ka i u e i ki khynnah skul. Yow soh soh, bun sien ju ong i ko toh wa ju pdem ju spray ko da ki dawai ne tæ. Yow lait, yow lait u kjut ki khynnah, em kam siah sih i chwa u le em kam i u skul. Tæ da kini kani nga ka jajan da yang yong ka food and safety yoh i jingbatai wa kam i ju i kam batai ki kaman wa u leh khooid. Wei da yang yong ka kong ka teme da yang yong ka heh le sñiaw tu toh jingemkam wa ka batai ne man i ju i ka jingbatai ka training i. Tæ khublei chibun nga jajan da yoh i ni kam leh iwa ngi la ka i tip i. Em wan sa wi kyntien ki u ong i malnutrition. Jooh sñiaw phi nang lai skur phi boi em bun na phi hi jan jooh lai skur phi, skur khian le jooh klam ki vitamin D deficiency, vitamin C deficiency, vitamin A deficiency. Ka mut ki vitamin kiwa duna i ha ka met yong i. Manda duna kini vitamins, yoh snam, yoh kjut i kiwa khut ki anemia, ki goiter, ki anemia, goiter, then osteoporosis, ki u bun jait ki jait kjut. Manda duna ki vitamins. Tæ ni ti daw hapoh Food Safety and, I mean, ka Food Safety and Standard Authority of India, da em ko ki, da e ko nadooh u snem na mylliñ mo, ki initiatives wa hap e jinghikai i ya ki bru wow pynmlien u bam ya ki fortified food. Fortified food mut ki mar bam wa da khleh lang u wa ki vitamins. Em san jait ki jait bam kiwa da khleh lang ya ki vitamins ha ki mar bam. Em u khoo. Katni manda lai him khoo ration phi yoh phi nang yoh khoo wa ong ki fortified rice. Ong phi ben o bam khoo plastic. Toh re. Ong phi manda sait e per u hajrong. Ki tu sting ki, ya ki sting ki, em da bok ki, da insert, da ne da pynsam ki ya ki vitamins hapoh ki tu ki khoo li tæ da man sting ki. Mynta yu sa yu ne swei bu dur phi. Yu sa yu ne swei u hip li pynlang plastic kylleng, kylleng tæ pynlait ong. Pynlait ka plastic tæ chna khoo. Yu em por. Ei, ha boi khleh ki mun mala boi em bai. Tang boi chna hi plastic rice e bai ko. Em ka science lor katæ mo. Ya ki wa ye phi open man kai ka bol, wa ye phi leh bol. Em ka science yong katæ. Itæ i daw, ham jong mo dor beit, wa u khoo wa yoh phi toh u khoo plastic. U fortified rice. Ya ki da khleh i ki vitamins, u toh bun ki bru, duna ki ya ki vitamins kiwa bun jait ha ka met yong ki, khnang u pyndap ya itu i jingduna, em kini ki jait, ya kini ki, ya ki san tylli ki mar bam, em i u khoo, u kew, u wheat lane u atta, wa ong ki, em i ka phniang, ka dud, wa ka blou. Tæ kini, kam ha u khoo, em ki vitamins kiwa da khleh ki, wa da khleh ki ha u khoo, toh ki folic acids, ki vitamin B, ki potassium, ki magnesium, ki selenium, ki fiber, iron and zinc. Tang toh ro waroh kini u em ki heitu, ki nongpynkhreh ya kini ki khoo, fortified khoo, kam ong i, kiwa da pynkhlan, khoo wa da pynkhlan da ki vitamins, chong u ha u nongpynmih kinu ki jait vitamins wa ye wa u khleh u. Tæ em man sa u kew, lane u wheat, lane u atta. Tæ u yoh phi nong, fortified atta. Mana pait phi fortified food nong, em ki u F. U F da rong blue, em u plus, u plus sign. Tak jingkheiñ em ni. Plus sign, wa u F. Hei rong blue, dei circle em tu, kitu toh ki mar bam, wa da fortified, wa da khleh lang wa ki vitamin khnang u yoh ki nongbam ya i jingmyntoi. Halor duna ki. Halor duna ki le em jingktah re wa toh wa ini toh khleh ki kjat bha. Wa em jingktah ya ki jingkoit jingkhiah yong phi, wat lada kam, Wat lada ka met yong phi, ym duna ko ya kini ki vitamins. Wow ong ya ki khon ki kti lane ki khynnah skur, wow pynkhooid bha ki tyrsim yong ki, ah bha ki tyrsim dep neitæ, pynkhooid bha, da sait bha chwa wow bam chwa wow dih, lane hadien wa dep bam. Tæ man ka leh ka kamram neibynta yong phi kam ki nongchet, wa phi leh sñiawbha, deiwa burom mo, wa leh na pyrdi yong i em hi ho, wa toh waroh, hynrei ym ye u len yei tæ, jan jooh sñiawsuk i wow e tyrsim. Tæ kani toh ka jingkyntu ya kitu lada em mo. Lada em na phi kiwa sñiawsuk wow pynjrong ya ki tyrsim yong phi, sñiawbha nga kyntu ya phi wa sñiawbha leh khooid. Ham e laad, ham e laad ya kitu ki jakhlia wow sah kut ha khap ki tyrsim yong phi. I leh wa toh kini ki tyrsim, ki tyrsim yong nga yong phi, lada ym husiar i, lada ym leh khooid i, ye wa jia, hawa pynkhreh yei bam yei dih, hawa tba i yei tiar yei tar, kam ki kchu, ki pliang, ki khuri ter ter, lane hawa leh iwon iwon i kam, waroh itu jakhlia khamtam lada tun i ya i bam ha ki ktien yong i, hap tip iwa lyngba itu i jakhlia iwa sah ha khap tyrsim, bam lang i ya ki. Ye wow jia lada bam lang ya itu i jakhlia wa em ha khap tyrsim. Itu iwa i jakhlia iwa em ha khap tyrsim yong i, heitu toh boon kitæ ki khñiang jingpang. Kiwa ong ki, ki germs, ki bacteria ha ki ktien nongwei, hynrei i ha ki ktien Pnar yong i ong i ki khñiang jingpang. Kitu ki khñiang kjut kiwa em ha ki tyrsim yong nga yong phi, lane ha ki khon ki kti ki yong phi, lada ym pynkhooid bha i, lada ym husiar bha i, bam lang i ya ki. Mynda psiah ki chapoh u sner yong i, ye wa jia. Ye wa jia, chna kjut ki i. Ha ki khynnah khamtam u boon ki, ki khynnah kiwa boon wei, toh na ka yi da daw nga khana ya phi, wa ka nongchun, ka nongchun kawa sih tam neibynta ki khon yong i, lane wat ya lade leh, toh ki tyrsim kiwa tngit. Tæ hei jingyatoh wei ni nga kwah u buh kani ka jingkyntu ha phi, kam kitæ kiwa pynkhreh ya ka bam ka dih ha yung ha sem, kamjooh leh ha skur, sñiawbha da husiar bha hei jingyatoh wei kti wei tyrsim yong phi, kamjooh leh ya ki khon ki kti yong phi ha yung ha sem, kamjooh leh ya ki khynnah skur ha ki skur. Neibhah, khana ya phi, lyngba kitu ki khñiang ki khynnah, boon kiwa em wih, dep neitæ kani u wih toh uwi u nongchun wa sih tam. Khamtam, mynda jur u re i boon wih, em i por wa kitu ki wih ym neh de ki du ha kpoh yong ki khynnah, ku ki chadooh chakhlieh. Boon sien, ymtoh waroh 100%, hynrei em i mo kattu katni, lada ku uni u wih chakhlieh ki khynnah, ye wa jia toh wa ki jooh wiar yong bru ki, jooh khai ring ki, dep neitæ tæ i ha khamtam ha ka dustur ki yong i, lada khai ring ong i da kem ksuid. Sñiawbha, ym hoi sñiawthooh bakla i mo, ym hoi sñiawthooh bakla i, wa kamwa da ong ni, nadooh wa sdang da ong i phi, wa toh ka jingleh khooid toh kawa emkaam, hadooh kattæ kattæ, khnang wow lait i na uni u wih, u pynsih ya ka koit ka khiah yong ki khon ki kti ki yong i, kamjooh leh ya i, toh husiar bha i, hei jingyatoh wa ki kti, hei jingyatoh wa ki tyrsim yong i.